Phat kaman nom dan sermon hi, mi angai lou tam dam tin pamai kasa. Ahivang, nai jan lop jep jep ni kipa, chule. Pasal lam in hung chang jep jep. Lang hap dom dom. Mi la ding. Vangphat um jep jep in Pathen ka thangvah e. Nuina um mang lou tin. Phat kaman a. Kaman ngau det ahi chu. Jamsen khup tong ni vai vel bon a. Pengthah le kei a pen a kidang ati dan. Thutah mong mong a pengthah ahi chu. Kikhopna a go ajuh jong le kipa ding, go akot jong le kipa ding ahi. Neh le chah a na bon go ithoh thoh a. Lhagao a go ithoh jong, ago jong in Pathen in phundoh ding, Pathen thangvah e. Hiti nang in na lhun kah, nga vei vei a kisep leu. Bon na jeng jum leu chun kati e. Tia tah chu Pathen kipa nei a, a leiset chun na pu. Na lim nauva, na lom nauva, leiset na kitah nau chu. Ei, koma chu an thun na pu. Tan um in. Maicham sem nom nom nang kisim lang. Taona ngaicha jong. Kateng le. Vision nei mang nei nam la mo ahi. Hung un lang, ken jong, kate ding chu upa khat jong an sei. Vision na mang ho, na na mang ho. Na lim jou teng le, na lhagao chan chu jachat na ni mang ni na ni. Min kidang a cha le, vannoi a ka kidang ta ai ti ta. Ta lhagao chang le chang lou, ka chang a cha hung kidat, a chang le chang hung kidat. Chan vang phat a. Kei mangchapa kidang a. Kum 40 le kum 8 ni. Tao nau he la kicha. Malsom nang chu chu ye ga. Tahi houbung jong, in tina jong, anga chet chu jeng ti le na hung dam tia. Jeng ti le kiban le independent sa sa, ilu nu ba ya. Ati hung khat ma pa. Pathen in pha ti. Ko la mang ko lang ki hung to so ke. Amo ye ju ye. Tuni la a, cham nga ikimanchah na diuva. Devil mun ot nu. Devil mun ot nu, Satan mun ti. Kan het lou le, sei sei ta ka mun. Tu sei tama het, tam keng het no ko het ki mun. Aki kihodoh tu. Aki mu thei talou. Khat le ga Bible ke ti man talou. Ephesi bung 4 chang 20. Ina ti. Ai ba. Chang 27. Chule Devil chu mun ot. Chule Devil chu mun ot. Abana, iti tai. Chule Devil chu mun ot. Agucha kit tai. Agam te ala tama to dalin, akut tan na pha tong lo hen. Jacob bung 4-na chang 7. Chule, kai thei thei thei. Chule chutia chu nangho Pathen thunung. Jabal chule thun. Chate na kong a kon ni jam mang tan. Pathen a thu Pathen bo e. Chin nan taona la mang te mo na. Ka kipah e Sam. Hallelujah, hallelujah, amen. Hepa, vannoi ka len a mihem tampi hitabang phat le nikho mu nom a mu thei lou Pakai, nangman nachate nei ngailu in. Tuni a phat chan geiya na malsomna loupi tah te dong khom a, na hinna thua, Hepa, hung kimangcha kit thei dinga nangman phat hoi phat pha nikho loupi nangman eimusah jal a nang kipa thu tuni na min theng loupi ka thangvah e. Hepa, na hinna thu sei ding na thachapu jong, alungthim a ngaitona jong hat jou tapoi, nangman na leikam in atahsa tibah a, akhut akeng te nangman nadei bang tah nangman hin mangcha nang. Hepa, na thu chu ding bang tah phondoh theina ding nangman na lhagao theng a panpi kithopi in lang. O, na hinna thu ngai ding mipi te jong Pakai, polam ngaichatna lunggel a mang thei uva kona nang eitom kit un lang. Ka pan u ka pan uva kona ka chaisan gei uva, Hepa na lhagao theng a nangman eithopi in panpi in. Nangman na panpi na nga ja, ka taona ka thumna te malsom a Pathen eiboh pin tin. Achungnung ka Pakai Nazareth Jesu min a ka thum e. Diabol chu mun a i u. Agilou, agilou, kit ahi. Agucha, agucha, kit ahi. Na gitlou a na pengtah teng Satan um thei talou. Na bol ngai, na bol kit teng Satan cheng. Agilou, agilou, agucha, agucha kit ahi in lang. Ala cham a genthei to ni. Ka khut dan na pha tong tan. Na pha bol pha na Pathen cheng a Satan cheng. Juda na, mi to kina e ke e na. Ne i pa ma, jon le kin i pat teng le, Satan a cheng tai. Pathen cheng lou tai. Le thu leu chu na ti chu. Solchah Paul in, Satan thilbol, ka bol chu kei bol ham kati, kei ham chonset thil. Ale thu pana chonset nodoh pan, ka kila hung thei talou pi chu. Im chet chu le um jing ni chu, hallelujah. Apedoh pana Satan. Nang chonset na pon te neo Satan na ga hen. Cha chu cheng den ta chila. Nang bol lou. Satan na ta bon ta. Na paidoh so a kila di ta. Cheng cheng talou ding. Ama lam neo khat na koi pi ja. Satan mun not jin. Kingaito ta. Tahsan tah beh kiti chu koima tah ima chol. Vannoi pang jong le, Lalkhoyang miching tah khat na tekah na khat. Mihao. Miching tah jong ama. Kai ni ten nang sumang te le. Chia kichu laiya ko a. Meithai mi an thei tah khat ama. Among a tha ape a kai pu a ti le. Meithai mi na he li ahi na ti. Uki la la ya jong le jou ta. Lalkhoyang. Kang nom de lou. Akine lam jong la Lalkhoyang nom de lou. Mi hausen, nang meithai mi an thei. Kito thim ta nom de lou. Pang thei pa. Akinel kina pa ta va. Akiti nu na le. Lalkhoyang lel ta yen Pathen ta. Numei nu them chang ta cha. Pathen thu chu mi loupi tah tah um jong le. Jet tah na panpi teng a jou teng, Pathen na panpi teng le, na jou ding tah yen Pathen tah. Lep thol thu um thei lou. Tholom na pe a, soma khat, pe ta lhing lou jong a na pe. Neo cha khat na pe le, ta ti Satan pansa le. Soma khat alhing dan pel ding. Satan pang thei lou. Ani la le sapa ya. Joseph te hon lou ajou a. Lou jong chu. Solchah te keng bula koi le. Solchah te chu Satan lam kiching jeng. Neo kihel tava. Ani la Satan a mi bol he nu ya. Lo ajo la na. A ke ke na pe a ke la ki koi. Aloi pan, lam man ya ba ti la. Ida ti la na nga na yo na nga la. Pathen la nga na yo le am. Thi den ta. Ala u ji chu. Ala u la. A u ho hung lung lo la, loi u ma. Lam man ya ba ti le. Ti chu. Ibola la lau ten yo le dinga na gi ta kin na ki yo ko. Chonset na lama kikop lou di cha. Na jipa vui ho na, nang na vui diu tin. Aput doh pai ta tin. Thalheng ape tin la, ape le kijen in pe ta. Hon na kai le kijen tan ka na, na kai lou le kai na ta. Akai a, akai lou bang a nang. Cha them lou a Satan pan ta. Nunglam ngaito na ko. Them tan kai chun Satan apan thei lou ding ta. Mun achan lou ding yen. Pathen thangvah in. Pakai Jesun Johan 8 na lama. Na pau Abraham ahi chu kahe nai. Kei tha ding nei go. Abraham in tabang chun ngai poi. Na lungsung uva ka thunmu na mu poi. Hallelujah. Jesu tha da go ta ma. Lhagao tha nom a ta be. Hallelujah. Lhagao sumang nom a ta be tu na. No. Ta ji Satan lunglam. Kihai ta le ka lhagao. Tang ta. A lhagao chan mu hai ta le. A sot ta. A tu sui. Lhagao tha nom a ta be. Ta ji Satan mun a ahi. Le tu le din Satan chu jam tan ta. Ngaito tengin ka sopi ka. Chalai a Jesu bolna. Ta Jesu bolna. Satan bol kit ta. Hallelujah. Dan te ka ching dom lou min lhagao dem le ta. Thupeh ang dem le ta. Soleng paleng hap ta ya. Pathen thupeh singa man lou ye a. Israel te Canaan gam a hung kitol. Amalek miten ana do. Kan miten ana kithopi. Pathen ahet diu te. Khang sang khat jang pula ka ti. Pathen mite Canaan gam jona Amalek miten ana do. Atom dan dan, Ken mite ana hu i mu le. Akithopi nom yen Pathen. Ta Pathen lengdoh te, sumang ho chu. Kithopi. Pathen abon ta he ni. Hallelujah. Ta tahsan a kikalson. Kenga tahsan a kalson. I tahsan nau ham to ya. Alui lam i pai ya. Tuan ngam yon. Te tahsan a kalson su to ni ho chu. Amalek mite he. Hallelujah. Kum 1000 jou a Saul leng ahung kai phat na, sepai lakh khat atha um lou. Ken lang kati, Samuel a kona, Amalek mite chu, aboncha mi jong gancha jong, na sumak he le nati. Khantou Pathen toh ma. Kon tauve, Saul leng, sepai lakh khat. Gancha jouse athao a mi jong athao. Ahao gancha. Gancha thao dom dom. Alengpa agat ahin kai ta e. Sumang. Pathen Samuel kom. Saul leng kaleng kakisih tai. Napai ta kaga til. Aga til. Saul leng aga. Gal kan jou tan, Gilgal lama, maicham a kisem tan. Kana khanga kaja, bongbu, kelbu, iti hai ma. Gal la kijou ta, ahoi dom dom. Kithoina dinga, kahin kai ati. Samuel in thuchi ante. Pathen chu, Pamcha thusei kingaipi ni a kipah ham? Kithoina kipah ham? Thunun lou, thungai lou jeh a kithoina ma he. Lengpa nahin kai am? Nang numei gai nahe ta, asam chen. Tuna kona nalenggam kiphut det det. Nasopi khat kipe nalenggam keh le tai. Paten, apon abol e vang e. Teu ka ho sa pon e. Gal ka yo neo ka hin koi. Natao te nachom set chu. Abon ta nalungpumpi seilou. Neo khat nasana. Satan pansa e ya. Nalungthim pumpi, nalhagao pumpi. Nathei, ipe teng teng Satan in mun anei. Hengta nape teng ya ta kichan ne. Ta chu, Satan mun ai Pathen a kipa ni. Pathen thangvah ni. Nape so ta nata. Neo khat nakhen a ni. Satan pansa he. Ta kona kilem ta hung so ni. Ahi. Kalutolna kato to. Nabol jouse chu, nalungthim, Mark 12, chang 10 chu. Nalungthim pumpi, nalhagao pumpi, nahatna pumpi, nathaneina pumpi, Pakai na Pathen ngailu. Napum cha ngailut teng le, Satan mun anei tapoi. Lungthim phe ba khen sana, cha cha salary a, Satan cheng hi, hallelujah. Natoh lam lam lolhing thei lou, lungmong thei lou. Hichun, Pathen thupeh bang tah a, Pathen hou teng, Satan in anei lou e. Hallelujah. Adam jong lhagao pe a, thei la ne tha lou jeh a, Satan cheng. Aya, nalama thei la, dan an pal keh a cha, hallelujah. Hoi na jot thil, thil dang ngaito. Thil chan jun na. Nalam cheng adang ngaito, natao cheng adang ngaito. Theng chan, nalungthim pumpin tao cheng. Satan in mun anei talou e. Pathen thangvah in um. Lou na kona in um ta nakop jong lap lou. Ibol chan hi. Kipana thupha chan kanin. Nabol vanga jachat ka neo khat toh. Lunglel neo khat toh. Yo kijop jou te neo khat toh. Nalunggel chu Pathen a ahipoi. Satan ahi. Ama nasol lengpa. Hebrai mite, Christian te khuna kum 40. Sotang lhatdoh dinga, sol leng le sepai lakh khat. Thi sangkhol, thi lukhuh, thi chemjam, teng achai uva. Gola la kichan. Ache vanga lunglel neo khat kol. Satan cheng ta. David chapang chan manchah bela. Lungtheng ta Pathen ason pansa. Ala jo ta Satan cheng thei. Pathen tahsan na luna, kichat kichat lungkham na bel. Aga jo ta jen. Hallelujah. Leilung pumpi David le Mosi amin than tah ding Pathen tah. Nang nache chen kichat le lungkham, lunglel tah nakop le. Koima Satan cheng ati u chu. Nache vanga kipah gam talou. Kichat le lunglel tah nakop. Theng talou. Tia chu pansa pansa. Khoi a jo te napum ta nahin lo hi chu. Tholom jong te te mo le. Neo khat, nanga naga le. Selna khat jong le. Nanga kona neo khat naga. Haona kham jong le. Min se sa. Ta Satan pansa chu. Themkhat kale nang ta nang nakitha. Soma khat nape lou ho le. Nape bulum lou le. Selna khat a phal la. Neo khat, nang lama naga i sa. Nang kaphatchom a ta naman. Gal ko la, U Thong Ngom in, thinglhang mi lungman, Vat dop nei ke a che va. I san lam cha cha. Mai ba nga nga. Chi a ka cho na thu a ka cho. Kum khat le khat. Na thu a du behseh a, a sum chu lhom masa. Sel khat cho te ding ati e. Sel khat la ke be kicha doh. A cho a, dukan pa ka le na ati a. Ka hu ati a. Na thu lam da chu, a da ke hi, va leu song a la koi. A nga thu chu dukan pa a, ama na cho na. Dukan pa na thu le, sel an khai. Na thu lam da pu thong ma min, a da ke hi sa nga tang, a la hu ni. Te chu aman na, a da ke hi ta sa nga tam, ka le ne. Ai he hi an, a ga ve go wa, a la da la pe. Dukan pa mun na don na. Ai mi chu na. Sel khat man a te, a da ke hi ong hing ta lo. Aman a da ke hi sang tam ka le man ti. Ena hung hun ning ko na wa. Heng na pau tan, a ho a lhun ning ko na. Tunin dukan pa ka bol cha e. Ti na lo a chu. Na thu a da ke hi wa. Ka lep da ti. Usa lam nang thong wang ni. Beng gari na lep do ta le. Ka lep me. Na bol vang se ti. Sel a kha yin. Anga thu chi kei chan ding ahi. Na sel lang a ko. Na thu lam da la da ke hi wa. Song ka ga koi le. Na thu ka ga. A ve ja amu. Ei don le. A chi cha ni. Chan lin ning pa nin. Song chi ka pan ka ga pai amu ni ma se. Sel khat man ka pen kan kipoi. Chapa khat hin o. Na thu lama da ke i sanga, i song na ko. Anga thu di ki ta lo te. Mehem thang. Cho, sel khat man sum na ka pe ki. Mu cha jong la ya ke khat mang ta na chapa khat ti. Ang ki la ka chapa khat man ka cho, an ka cho. Anga thu cha lang, thang lang lam cha, lam cha la pa. Thang lam a pai na man lo di ta. Thong wa nga thu cho. Ni ka la na ti, ama liu ta. Pathen lam na lep teng la, o, na phat chu mai na chu. Ni jong na lep teng se la. Vang pa na kitat chu. Deura na leu de he. Ta ta Satan teng ahi. Pathen in kitat na le kiti a nei. Satan ta ni teng no me. Na tom se na bom ta na phone so teng le. Tom se na im chu Pathen a chu. Cha chu ma. Na phone so teng le. Jang ta a ta ni ko. Le tu. Kila ta na ni lo ki le. Chan nei ta jang ta ni Pathen. Themkhat na la im ta na chu. Pan sai, hallelujah. Ta chu, Satan mun a kiye, mun a kiye Pathen na. Sei lo ta mai chu. I bom ni ja le ka ti. Ho in kai lang o. Che lam cheng a ye. Kikhen cheng ma pen. Na le, na lung am poi. Che lam na masang an lang. Kikhen cheng nunung in. Che lai ta chu malik a nei pa nei ye. Pathen thangvah in. Ni lo na kom cheng le. All ta ni sa nem na na ti a. E thang na e sot ta ta na chu. Na le. Te phat teng le, nisa sang na lai, an nei teng, nep cha ba ta an ti, na nge. Neo teng na vang chen, mi na le, na te teng, na te bang na nga ti te ti, na tu tu a te ti chu la. Mi dinga phatchom na le nang dinga hung phatchom. Mi dinga na phatchom le nang ding, ima phatchom pon te ka chu. Atu tu a te, ta Satan pancha he. Alo nei pa vang chun. A, in kal le vai le ta vai le. Nela lam ke nisa sang ma. Alo nei pa ye, ye na ye. Khat chu Satan ahi. Pathen gam a dinga kikhen kha nga le, ol le kichena. Tachu Pathen a ham, aneipa nahi, thalah nahi chu. Thalah chu lei hung chen lam tan. Thalah ho la lou neipa chu. Ka lou a hi ti kha na, ya ni ni dinga mi ka vui. Kei neipa natoh te kisei, hallelujah. Thalah chu lei hung chen, sum lo mai mai le, lo mai mai, lei hung chen lam tan te. Lo nei a, varon te lama kipe ho. Aneipa kilaito in. Hallelujah. Sum la, kum khat na. Ni lam yan khat khat ka ji. Cha chu lo nei a. Ala, ala, kum a um chen. Hallelujah. Koi cha ma hi. Hoitam Pathen natoh aneipa. Nei hung chen a lam ni ta. Thu anok yet ni koi ma ti ngam ta. Varon te la thi ngam a sia vang ni. Mi thi nang thi na ti ngam ni. Pathen thang a. Kum khat na khat vei vei ham ka tha. Ka dem na. Am ni ham ka tha. Phatina, 800, 900, 1000, 5000, 7000, sang gin. Lou kita in kum khat na khat lam ka. Ni lam ka. Allah ka le le tin la. Min, varon te la kum 40, kum 50. Sika lo wa, a sang ka. Te loi loi a phat ma chon. Na kom te la het. Ka vetna ahile, Lhagao ka vetna ahi. Nupi ho, Joel pu, damsot teitei yo. Nang thil a chun ti ane, kei ka sei a hoi. A sia tama tam ta Lhagao. Kei kai pon ei mang ta pa yo, he, kei ma kai. Kei masanga ka in ahi. Kei thom ahi. Kei thom pa dum lai jang ahi. Pathen thangvah ahi. Houbung hi ngailutna che ti le, i thum chu malsom e ti. Sum ngailutna che ti malsom na ti. Na kihet tan, kihet, kihet. I hin ti. Jong chu bol ni. Ahivang thupi dan, Lhagao masat sa ngai ni, Pathen thangvah in. Satan mun ana ti ta o. Pathen lama thangthip i sumse lo chu. Pathen cha kiti ken. Aneipa chu. Cha hina Lhagao akichang na. Sohchanna Lhagao, kichatna Lhagao. Chapa hina Lhagao. Kichatna Lhagao ho chu. Lhagao changa nei doi ni. Kihate ngam lou, tholom be ngam lou, machang kil tah sem ngam lou, alem lem a tong. Hoina kai jong le vet tho, mi umdan vet tho. Alem. Tah tah bol ngam lou, kipum ngam lou. Mi vang vang a ga bol. Lhagao ti. Sohchanna Lhagao ho chu mi mu ding, mi vet ding. Mai man mi pachat ding ngaito na. Na atoh e. Kichatna sohchan. Chapa hina Lhagao chang ho chu. Koima mai ve lou. Koi sum koi pai ve lou. Det ta Pathen thupeh banga. Christa thu chu mi ta jop mana. Thutah mai pha ve lou a sei. Pathen thangvah in. Dojon in thu atan le, julum lam lam a lang kai. Pathen pan thu atan le, sum nei lam lam a lang kai. Tulai a tabang ta tam e. Nei le nei hile, au le. Vai le vai hile. Koima mai vet lou ding. Meichang leng leng. Meichang leng leng khun. Jang pena tel nei. Sai nei. Nisa van jong sai nei. Tui kilu chen jong sai nei. Jang pe. Cham ding. Nisan nung sai ni, deichom neilou. Pathen thutah chun, koima deichom hot neilou. Pathen thutah sei lou. Koima mai jong ve lou. Meithang koi jong jona sei. Hallelujah. Lhagao kicha lou. Lhagao lung na put. Nang lung na kiput jeh a na kicha. Lhagao lung na put jeh a kicha lou. Pathen na thu mang. Tua Pathen tahsan tah ni. Neh thei dom thei mi lupna nom apeh le. Ama te. Pakai, nangma jal a bol a phatthei boh. Jehovah phatthei boh. Athil kivang kipah ahi. Atoh nau prayer bol teng. Hallelujah. Min. Lo nei talou a, a in a lou sa na, ima lo lou chu cho chu min ati ne. Pat se sa lang min bo. Sum na la cho chu ati. Ahivanga, Pathen athangvah na in Pathen. Mo la lou. Mo la lou. Pathen ala ipe in. Pathen hetsah in Pathen thangvah. Akihel de. Kei vang dukan a thil kachoh. Kaloi hoi kan. Lhan lou a kachoh. Kaga lhan. Nangma sum a kachoh e. Nom jong nom man lou. Sum kadang ko man a sum nom man lou. Adei man a lungkham lou. Kache banga. Pon kache a kasi. Sum ga dang ko vang lam tin ga nai. Kadei lou vang a lungkham lou. Dei kom jong um de lung le. Nei kom jong um de. Nei man a kona ju vang la mo ne cho. Ahi le sikel nei ngai yen. Pathen thangvah in um. Sikel bela mo vang le. Akei ka mo vang a, ka mi mo vang. Kache ei, Pathen ei pui. Milen na lang jam ta kidang asa asa. Oh. Lo sang lou, ela pen, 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 ye na. Chu le ya na ta, eh. Chu che, chu che. Jin mi lum, lum a in tin maicham. Lama ka ta wa, ahung a maicham se hung ko chu che. Abang le, mun li changa an kong a sem. Ka va ne a phit ka che ma ka ta ma ka ti. Ka ti pa thei dan dan. Taona ka dei yo ni Pathen ka tang. Lai sanga chu, jingkah kana, sai in an ko se. Ka la te ma ka tao le kipa dam na ni. Taona ka ngai ta din, Pathen in thu mai. Eiman sot ta hi ai, akitaona lo hi jong tam ta ta. Aman ka nu chun, amang ei ta ti. Ta ka ti aman nga na hi la. Ati ti. Amang ya mi yan chang. He, ton chairman chang. Kum yan chang hi ma na. Maicham kila ka che on, a che on. Na ye te te la mi te ati. Ati ta hi le. Iti ka la ni dam. Pathen in ka kam a het ta ye wa hi. A ngaichan kei, ngaichan ei bol. Ka che lou ding kei. Ei mang ta pa de ye wa. Ka la che ka la mo ka che ding. Pathen ka tham mai na ye. Ka che nom na he ta ma. No, yang khonu ne. Mu thei a um pen Pathen man. Satan mun a o. Dei kideina lunglel. Dei kideina ngapcha. Dei kideina jahcha. Na sunga Satan cheng ahi. Chapa chun na suhmo ahi. Na no no ten lungcheng a kinep nei ta na ta. Boina bel a na chan ding ta yin. Pathen thangvah in um. Meithai khat a hou a hou. Pathen oi nu ta a de a. Pathen oi lou ta dem dem. Tao hi a Pathen oi lou a. A le pastor khat ni a lu chi ba. Meithai na ka che na ka che. He ka che, he pu ya na ko ma ka hu. Ka ngai cha le e na pa. Pathen kai na pa. Na min sun tang kati. He pu tunin tha ka wa in. Ju a lo. Ka ne chai tel na ti. Ai po, kei kile kit ka. Thu ka na ko. Lhagao a so. Na min sun in tin, baptize bol in tin, ne ta na ko. A ta le na bol sa, na bol sa chu na ne ki bol. Pathen min a kisei. Mi hao te in sa sa. Ko na bol. O na chu ne thei tam ta le ki. Venin ima kipan. Oi poi he pu, ke Pathen ki oi ta ding nga la, ko ngan lang, ju ka ju ne chang ti ki ne. Ka sei pe ni chu. Na lungthim mai. Na min sun nu ning ding tao. Baptize bol ning tao pe. Don ta na ko, a ta bol da ta. He pu ji wang ka nop ya ong la ti le. Ai, ta te, ti ta. A ti le, oh, bu, ju a bo. Bu be na ga dom na me le. Ti le mo cha. Ko na, be ga mai no lo ding a ti. A ga chon mangin be nun ko ma ti. A ti khai den ta. Satan in a jou ta e. Pathen mi jong sei ding ning lou. Ama sei a nom. Revival te Pathen sei le. Thusei te sei nom lou. Nangma ngaidan a nom. Te chu Satan mun nom ni lou. Pathen mun nom nom. Ngaidan te. Ta lhagao in, hai ta thu phong a, en nang phat kimang a. Nang ta revival ta, ta ve nom lou chu. Na nunga ki ipi keng a. Mi na yo na ni ki na le ha. Ta sa lunggel tin na, mi yo lou na ka ti. Na lunglel na pa le, in na ngaichat na pa chu. Hei, sumang le chu. Khen. Khen na lunglel lou ta ding yen Pathen. Na lungtheng ding ta. Na hung vang a lunglel pum pum a na hung. Mi mai a na na hung. Lamkai khat kai kiche le e oi man. Ka sot ja tai tai. Na tahsan na ta na hung i de lou. Jong de lou. Na kikou na kilen no. Satan ngai tun lang. Na lam te yo la Satan na ko. Satan ke la Satan a tu. Ya Satan puma Pathen a sai. Lunglel puma va sai. Thase puma va sai. Kinep lel. To ni Satan na. Mun on hi ve o. Alom ko ma nei mun. Hallelujah. Agucha kit tahi hen. Ana sa mo to dingin, akhut in na pha tong. Agucha a lhagao de. Na gu ki le jen ki di ta cho. Gu ta ki ni in. Na pha yo tong. Lhagao de nga Satan jem de lo. Hallelujah. Na don lou sa jong, na ka don ki na. Jong ka bol lou, ka bol ki. Satan ei bol ki. Ka nan le um ki. Ka so ki ke. Ki the ngai len Pathen thangvah. Kidang ka sai. Oh. Pathen, Pu David jong, mi tamtah in athi ding koi. Nungah hoi pen tah in Abisag. Aluppi ding ajen pen. Hoi pen. Hiche Abisag khu. David athi phat in. A in a chun aum. Solomon pa. Solomon nu kong he nu. Ka chan ding ka nao le leng achang tan. Ka pa adalha. Abisag kei din ka sei tan Solomon kong. Solomon nu ka chan Solomon leng kong. Ta ka bol. He nu, chen chen ipi ang pen. Ipi ang. Na pa umpi Abisag. Na Ammon ni tam chu. Ka nao la khu cha chang chang kei kichenpi le. Ka te, ka leng pe tang u, ka leng ngam jong pe tang u. Ka tha lou ta le. Sepai so la ka sa di le. Hallelujah. Pathen, yen te te, yen le ho loupi chu. A loupi yen Pathen thaman. David toh kibang a ngai jeh in Pathen thangvah. Oh, Pathen natoh loupi, loupi kasa lou. Ja um jeh a man jeh in Pathen thangvah in. Kasopi te. Thengtah a sei ding. Satan mun hai. Oh, ati. Ilunga Satan chenga Pathen na kitong, kitong. Kinep lelna kidim, lunglelna kidim, thasetna kidim. Abang le, lhagao chang song nung, imit chang kikap li de de. Jeh a lunga chu Pathen then, jeh a nodoh ding adei den. Hallelujah. Thuchih 28. 15 tam chu. 13. Mihem achonset. Imanga abong chu. Hong lou chu. Khangtou le hel ding. Achon jouse, achonset jouse. Hong doh a, damlou a, koipa chu. Lungsetna kimu tai da, hallelujah. Chalai da chu Pathen e. Vantil nga khopi chu. Chonset le boh bei sot ta. America a President a kihahsel nau. Te akhum nau chu. Akihahsel jeng. China sumang na ding kati. India sumang in kati. Ta kichatna. Koima ta ta hi ni ave. Ima ta lu. Ngam dang le thei lou. Ati. Vana vantil nga khopi chu. Chonset le boh bei sot ta. Thil dihlou hi. Doi toh lut thei lou de, hallelujah. Hey. Na vop chu na thi na lut de. Lut bou na te. Iban de. Ka then jen the me ki jen. Pathen ta. Satan mu na lei ti pe un. Pathen thu mo. Nang a ki um dam ti ya na. Pathen kin bol na lunglel sa. Na thaset sa. Lhagao toh na na mat. Choi ang chu Pathen thu. I bonchauva, i suhtheng teng ule. Lhagao a theng chen kipa. Satan pang thei taponte. Theng i bol jong cheu theng. Jan a eipeh uvin ti chu lhagao a. I toh lou cheu a na lou kikhol ahi ta yen Pathen thangvah in. Ei sunoh pham neo, ei suboi am neo. Thengtah chu. Satan mun on ho. Mi, keima insung katum midang kahop teng Satan chen ta. Kibang chea Pathen avet yen Pathen thu malsom. Eima mission ni midang idem jong le. Pathen bang cha kibang a vetna. Lailut le chamkim le ngai yen Pathen thu malsom. Chu Pathen adei hi kai. Eivang, i revival uva. Thengtah a dih pa chan ding. Ijang cha rapture ni sot ka thei te. Ka chenna rapture ma tam le. Meng lou jong he pu. Mei ka tin di ja ga mi ate. Rapture hi kita cha. Kan ko te jouse. Alagam chai ha te na ka te. Ila kin le kimin ka li. Ase, he ka te, idam hina. Rapture la la lo ma pen jing. Jesun athem lou te la lou ni ka. Paul in koma. Chidang namdang te chu. Lhagao Theng suhtheng a them uva. La ahi thei na ding. Pathen thupha na chala ka pat. Pathen athu phat thei ding. Imalam jouse a eikithopi ding. Lhagao nanei ta, Pathen ka thangvah. Apoimo pen lhagao. Kihat mo lang le. Lhagao in kithopi. Pathen kalama pan. Eidou thei ding. Lhagao kanei ta hia. Pathen kalama pan ding. Pathen thangvah na. Kine mo. O, u le nao te, nu le pa ding te, tonsot ding ken lunghen nang, Pathen hin bol. Chonset bulpi nu le pa te, ai kipa. Lhagao da mana hu. Pha banga kilanga ajona ki. Ajona lam ding hin ngai ngai to. Ajona lam ding. Nila kina chama. Naga ni naga den nom ke ajona naga. Naga naga. Kei a. Chuho jouse kingaito. I kisuhtheng theng diu adei tai. Pathen. I them lou teng lhagao chomkhat le kihat. I hat ding theng ahi uva, suhtheng angai jeh in Pathen. Pakai ngah te hat nau se. Lungkham lou ding. Ei panpi Rom, bung 8 20. Chuti chun lhagao na i hat mo na. Adol lam ta te, lhagao in sei thei len pen pen ei ta. Mi te ma dinga lunglut tah a taopi. Lungthim jilkhou toh le lhagao lung. Pathen in lhagao lung ahetpi ahi tan. Lhagao na chan tai. Chan Pathen lungnom na hetpi ding tai. Pathen na thu phatthei boh tan. Amen. Ei lamdang thei. Pakai Pathen, hallelujah. Ka kipah teng e, khonung cha khat. Oh, eu pha yo. Pakai, lhani le ni thum nei ti. Kipah le thanom tah in hat in, malsomna hin donpi in jeh in, na min ka thangvah. Na thu ka ngaina uva kona, seival in min tin ahin lou mi. Aval lam a na hin lou hi ding in la. Adih nei man ta kisei ta. Keiho, lam sung um ti. Na ngai ta lou. Sia nunga na kum te ding ka tao ahi. Ka sung uva na chena, lhagao Satan lhagao. Ka suhtheng soh kei, na lhagao tiang nei kum ding sa ding ka tao ahi. Ka kikhop nau phat kei na ko. Kidang ka san, tu san jen thu angai nom, angai nom jen. La ka dhap ta kan sia lung le le. Pakai, ni 40, ni 7, ni 8, ni 9, ka sei ta. Ka lel de pole, Pakai ngah te hat nau sei ta. Khonung teng ka thapi hung pang de. Lamkai nang ei kithopi. Vang bon, lamkai um lou vang a. Ache, ache, sei ta jen na min ka thangvah. Nang na lamkai ta jen na min ka thangvah. Ka kikhop nau phatthei boh, ka sian nung le um ti ding. Ding i la pa noi chen nung. Pakai Jesu min a ka bon, te ding wa ka ti. Amen. Pa ni, thupi ni tak ngai lhauvin, lel jong lel thim utin, in hah dingin, thungai lha ni program ho, tuchan chun ngau chun jing hah ding le, anom ta, Pathen malsom le jong chi ding, kigo soh hel utin. Sei nom tam le, la sei ta lon chan chun chai tin, lai mu le ding sao chun Pakai taonan, than chai taute. Amen.